2000 le kum 25 chung CNF CNA le Chinland Council le kan ralkap pawl kan dihlak in 2025 chung ah hin major operation hi voi nga kan tuah. Small operation kha cu chim awk cu um lo i kha kha cu nan thei cia mi si le a voi za zong hi chim khawh si lo. Voi nga hi operation lian ngaimi khi kan tuah. Kum khat chung si. Thong hi kum 25 kum thar a dih in February in March in April tiang kha hi Kale ka baw lei in KKG operation ti kha nan theih ko lai. Kha ah khan ikanak operation nganpi pakhat a um. Pathian nih a kan umpi i ral pawl ral hi a zeimawzat an thin hliam ah meithal zong tampi kan ngah ve. Kanmah lei zong thi hliam ko cu um ko nain ka chim ti lai lo. Ral kan duhnak tu kha chim kan duh hna mi cu si. Cucu February, April, May chung vialte ral kan do. May a vun phan hnu ah May le June, July tiang ti ko usih. Hihi a vun chuak hoi tikah Chinram lak ṭhan ding ah tiin Kale in minung 700 in rak kaimi Tainging lei in operation nganpi kha nan theih ko lai. Mah ahcun i kahnak kha fakpi in a chuak hoi. Kai kho lo in khan kan ralkap pawl nih an tuah khawh. Pathian nih a kan umpi. Fur chung a vung chuak hoi i hi hnu ah August, July, August, September hrawng a vung chuak hoi tikah atu ah Taingin lei in i dohnak hi fakpi in a chuak ṭhan. Cu karlak ah cu chung bak ah khan atu ah kannih Kale Kabaw ram i a ummi ral pawl he khan i kahnak cu fakpi in a chuak. Cu hin a peh in atu ah Taingen lei atu i kan i kah cuahmah mi pawl hi kan i kah ṭhan. Cu hnu tu ah atu i Kale in Weibula kal in Falam a rami le Kale in a rak kaimi Taingi nih atu ah Falam lut aa timmi ralkap pawl hmun hnih ah nihin tiang ah kan i kah. Cu ralhrang he kan i kah hna. Ka ti duhnak cu 2025 chung major operation hi a nganmi hi voi nga kan tuah. Hi ti hin a detail si lo in chim ahcun hriam kan ngahmi hi 300 hlei si. Ral lei a thimi le kanmah lei thimi list cu chim hau ti lo. Ral lei in khakha kan sining si. Small operation tu hi cu a bikin khi Kale ka le Namon ta hrawng ta Han lei Tamu lei hrawng i kahnak atu zong kha bantuk a hme mi kha cu a chuak peng ko. Cucu ral he ralhrang he kan i kahnak kong. Kanmah le kanmah chung buainak i kahnak kha cu chim hau ti lo i small operation hi a bik deuh in cun khi ralhram he aa kom cangmi ZRO, ZRA kan unau pawl he i kahnak kha cu um peng ko. Hi vialte hi kan zoh tikah CNF CNA le tu i Chinland Council aa telmi kan ralkap hna CDF hna ahohmanh nih ngol loin kum khat chung hi ral kan doh. Cheukhat nih zeidah an tuah ral hi an kah maw an kah lo maw zeidah an tuah a kan ti tawn. Thong hnih kum 25 February in kum khat chung kan i kai atu tiang ah Falam ram ah hmun hnih ah ral hi kan i kah cuahmah lio a si. Kan i kahmi hi zo tikah kan duhmi uti chet taktak kan phak kho lo nain kanmah lei in teinak hi a tam deuh cu kan hmuh. A thi le hliam zong an tam. Meithal kan ngahmi zong kan nei lei ral kan i kahmi hi an ni lei pahra si ahcun keimah ka tuak lo. Kanmah lei hi pathum pahnih le pathum cu percent nih cun i kah tawnnak kha si. An thazang cu a mi lu in zong khan an tam deuh fawn. Cu a cunglei ral annih cu ṭha tein an hman khawh ṭhan tikah a har ngai. Asinain mipi ah hin an ralkap milu hi an tam ko nain CA cuancing hmuh timi ah khin annih khi P2C le Pyusawṭhi le mithar le kha pawl kha an vung hman tikah khika lei hi cu Taiji khaiji ah cun cutluk cu an um lo nain an hriamngan kuan le vanlawng le drone le hi pawl hi an nih lei hi an ṭha ve tikah cutluk i kan lo kan duh ning asinain kan duh ning uti cheh timi cu zei le si kan ti si ahcun a taktak ti ko ahcun nihin ah ra kan dohnak hi Defensive le offensive si. I a hmasa kha a luan ciami kum hnih kum thum khu cu kanmah nih thusit offensive nih kan kal. Atu cu defensive annih nih thusi kha a rak kan tuah ṭhan i kan i khamh kan ti deuh lai cu. Kan i khamh i kan duhmi cu Chin ram chungah ralhrang hi kelamh ti hlah seh timi kan duh i cucu kan duhmi kha kan tlamtling kho rih lo. Ka hung ti duhnak kha si. Thong hnih le kum 25 chung ngol loin nihin tiang ah ral kan kai. Atu zong cu major operation ah hmun hnih ah ral kan doh hlei ah khi Kale Kabaw lei in kanmah nih kan sumu khomi khua le lam pawl hi control khawhnak ding ah tiin atu ah i kanak khi a chuak pah peng. Cucu a si i ral kan dohnak hi atu ah kan au lengmang mi hi zeidah a si? Atu ah kan host nih a chim cang. Webula lei in Taingin lei in a rak kaimi pawl Falam ram ah kan i kah cuahmah mi caah hin kuan kan herh ko kan tinak cu si. Kuan kan herh ko. Meithal hi cu kan remh kan hman ṭhan kan remh kan hman ṭhan kha vialte kan ti cu kan mipi hi an re thei tuk ve nan re thei tuk ve. Asinain a kuan hi cawknak caah hin rak kan vei kho law ti kha kan au lengmang mi cu si. Zei ruangah hi kan hi tlun kan khamh kho ai kan khamh? An ni nih an i timhmi Falam hi kan sumu ṭhan lai. Hakhan kan peh tawn lai. Tilim he kan peh tawn lai. Cu hnu tu ah an ni nih cuka cun Chinram acozah hi election a tlingmi pawl hi ṭha tein hmun khuar khawh khat ting khan tuah a kan tim i Pathian thawng in an ruatnak kha an i timmi tlamtling kho lo. A tlamtling kho lo. A voi hnihnak election kha Falam le cu hnu ah Tunzan le cu hnu ah Thantlang ahhin kan tuah lai an ti i tuthla February January ni 11 ah hin thaizing ah khin tuah an i timmi cu si. Asinain Falam kha nihin tiang ah kanmah nih kan khamh kho kan ti lai cu. An ni lei zong zeihmanh an tlamtling lo hrimhrim kan ti lai. A dang hi cu a zei chim ding khi um lo i khating khan atu ha ral kan donak kong si. Naingan ye aya kan chim ahcun amah cu election timi hi li le hrokhrawl in a tuah tikah nan hmuh ko kha. Tutan ah Tidim khuachung le Hakha khuachung ah election kha a tuah i 9 to 9 sanit ti kha an tuah le cuka cu MP ti Hakha khi siselaw Hakha khuachung ah khin me pek khomi khi minung thongkul an um. Thongkul kha Hakha in aa hlummi lawng si lo aw ralzam he a ummi pawl khi 30 hrawng ah thongkul khi me pek khomi an si. Thong 30 chungah thongkul hi me pek khomi an si i cu chungah me pekmi hi 283 lawng an si. Cutin in cun party kha Tidim he Hakha he tiin Chiangkhai party, Chin party, Zomi party, Khumi party tiin khan an tuah i Cu hnu ah annih cu a chu ciah ko sa sani an timi a naingan ye party pawl kha an lik hrawhhrawl in an vung i pek hoi le pahlei khat i an chuak. A naingan ye party kha an pek cangmi kha si. Kha Chiangkhai ye nang hin a tam bik caah pine hluat ah cuzat Zomi nang second na vei caah a chu cia ahcun cuzat Chin PT party nang na tlawm deuh caah cuzat tiin khan an vung pek hoi. Ni chuak ngaimi cu Kawl pa hna nih Chin pine pine hlutdaw ko sale a chuh cian na ngah an vung ti ko. Cu Tidim Hakha myone in minung kha nang Mindat Palewa kawsan na tling tin a vung phawt zam hoi le a cu bak election democracy hnathawng siphoi sipung tang ah ka kal ti pari democracy sanit a si ko ti pari in a chu cia ko sa piu sanit timi kha a vun i tuah le asinain anmah tuah ning te a si ko ahcun an i timhmi ralkap party simi Chiangkhan Ye pawl Chiangkhan Ye party nih acozah a form ti ṭhan i kha pawl le ralkap 250 25% te kha tling i acozah kha kan dih lai an i timh ciami si. Cu ahcun kan ti tawnmi Chin party a timi zong a dang pawl i tel hlah u. Ralkap cozah ṭhawn a si ko. Hnaṭhawng siphoi sipung cu chim lo. Kha hlan i ralkap uknak tha pektu nan si ko lai kan timi kha atu hi a chuak ko. Cucu kannih Chinpi nih a timi chungah hin a si. Kha pawl nih zeidah an tuah khawh lai? Zeitluk acozah ka form a ti zong ah kannih nih kan ram hi kan humhim khawh ko ahcun kannih Chinram ah an ra ngam lai maw? Pi nih hlawt do ko sahle an timi kha Naypyidaw ah an ṭhu lai i cucu Mei Aung Hlaing nih pekmi hlawh kha an ei lai. Cucu si ko. Khakha kan chim lengmang mi. Cucaah annih pawl hi cu kan ram politic ah ralkap timi um ti hlah seh timi hi ṭang ti usih kan ti le atu ah nui u ṭaw hlan ye ah kan ni cu atu kan pil i atu ah kan ṭuan cuahmah nak si thisen a pekmi zong tampi kan um. Kan ram a kan hrawk piak dih. A si ahcun anmah tang ah cun kan kun ko lai. Naisai kan kun lai lo. Teinak kan hmuh maw kan hmuh. Teinak hi kan hmuh taktak lai maw timi bia halnak zong a kan tuah. Za ah za teinak kan hmuh hrimhrim lai timi zum ngamnak he atu ah dothlennak hi a tuahmi kan si. Khakha kan i zumh lo ahcun CNF, CNA 30 le kum 7 kum 8 kan dirnak a chan zeihmanh um lai lo. Kan tuah cangmi kha tuah lawlaw, nam lawlaw. Cucu atu ah kan i timhmi kan i hmuhtinhmi cucu si le atu ah siye le naingan ye tiin kan kalṭi. Ochuri lei a thiammi nih kan ram thi hruainak caah kan mipi he an ṭuan lai. Ral lei ral do bu in kaa khat lei ah meithal kan i ken, kaa khat lei ah ballpen kan i ken. Cu ti cun atu ral kan do. Ral lawng a ngah lo, ballpen lawng a ngah lo. Nan thei ko lai. Kan ram chung thil sining tainta le ne kain pawl a dang dang len cawlcang ning hi si lo zei dirhmun dah kan phan cio cio. A bik cu hi vialte do kan thlennak hi ho caah kan ram le kan mipi kan miphun caah a si. Minung um lonak ram ah dothlennak tuah khawh si lo. Mipi an um lo ahcun dothlennak hmanh hi tuah ngah lo. Aa tuah thiam lo. Cucaah mipi kan ti pengmi a si. Kan mipi caah kan ṭuan. Kan mipi he Kawl holh in kain cung hi, cung kain hi kan ti lengmang mi kan ṭuanṭi lawng ah khan teinak cu kan hmuh khawh lai. Cucu nihin ah kan i hmuhtinmi si. CNF CNA hi Hakha Thantlang lawngte si ko. Te hna kha bia a leng. A si ahcun zei ruangah Kale Kabaw ram ah ral kan va doh? A zei ruangah Tidim rang ah ral kan kah? Atu ah Falam khua a lut ding a zei ruangah kan kham? Kan ram dih si, kan miphun dih si. CNF CNA nih kan ram le kan miphun cangah ri khiahmi ram ri um lo. Kan miphun a umnak vialte dothlennak kan tuah lai. Kan miphun, kan mipi caah, kan ram caah a si. Kan ti caah atu ah Chinpi ne hmanh in kan pom lo kan ti kha Chinland kan ti. Chinland timi cu atu ah Chinpi ne Ku-myu ni lawng hi si lo. Chin miphun pawl Chinland in kan ram in a peh tein an umnak hmun vialte Chin miphun an umnak kan pi kan pu ram vialte Chinland si kan tinak cu si. A taktak kan ti ko cu. Cucu nihin ah kannih nih kan kalpi mi politic le politics le ral kan donak kong cu si. Atu ah 2025 chung i rian kan ṭuannak pawl ral kan donak cu kum khat chungah ral kan do. Naingan lei kan ti tikah atu ah kan nih kan GS zong nih ṭha tein khan mipi sinah thawngthannak a tuah. Kan foreign secretary Pu Victor zong nih thawngthannak ṭha tein khan a tuah dihmi si. Kan ram chung uknak kan ti i Chinland Council le Chinland Acozah Hlutdaw tiah siyin tin kan tuah le kan theih khawh tawk in kanmah tein kan i tuahmi miphun dang nih tuahpiak lomi Chinland Constitution i tlaih i atu ah kan ram ah rian kan ṭuan i ral kan do, uknak kan i ser. Mah le mah i sermi i nautat phun i soisel mi miphun si hlah usih. Ṭangti cio usih kan ti. 2026 ahcun kan Pu Chairman, Chinland Council Chairman zong si, Pu Zing Cung nih biacahnak a tuahmi kha nan hmuh ko lai. Ral kan teinak kum, mah le mah i elnak i sinak um ti loin hmun khat tein remdai tin ral kan doṭinak, kan ṭuanṭinak kum siseh a timi kha 2026 chungah kan i timhmi si. Cucu kan ram le kan miphun caah Kawlram vialte kan zoh tik caah hin teh kan ti le hika hin NUG hin siseh K3 si siseh atu ah rawn lei in Mandalay, Magway, Sagaing Federal Unit in a chuakmi pawl he siseh kan rampi chung huap in CNF CN he zeitindah KIO he zeitindah KNU he zeitindah KNPP he zeitindah NUG he siseh zeitindah rian kan ṭuanṭi lai timi tu ah hma kan lak i zeitik phun in dah kan kalpi ah ṭha lai thar in kan i sersiam ṭhan lai timi ceihkhan deuh caan zong cu a si ve. Cucaah CNF CNA zong siseh, Chinland Council in zong siseh, kan ṭhu sawsawh lo, Kan kut a sau ter hau, kan ke a sau hau. Cu tin cun atu ah rian kan ṭuan cuahmah lio mi si ti kha kan mipi hna sinah ruah kan duhmi hna cu a si. A zei paoh sehlaw tuzan i kan au tuzing i kan au chanmi hi kha ralkap lei in cun kan i hmaithlahmi cu Falam ram i kahnak atu ah a chuak. Kannih CNF CNA siseh Chinland Council aa telmi nih hikan kan nau le CDF pawl he siseh khi ram Falam chung i a hmumi a ummi atu ah CNO he siseh katin khan atu ah CNDF he ra kan doh ṭi cuahmah lio si. A ho bu a ho phueh ti kha um lo. Kan hermi cu ral teinak caah kuan hi kan herh bikmi si. Kan kut sau ko selaw. Hihi a sawsawh siter lo ding in a ngai lo ngai in ṭuannak um lomi bia ngai sawsawh si hlah selaw ti kha ṭangti usih timi te kha bia ruah kan duh mi hna cu si e. Tampi ka lawm.